Brandy. You call Brandy. Oh, dali. Oh, yung moso mo. Gagawin pa. Oh. Sige, Brandy. Call daddy. Call daddy. Oh, call daddy. Oh, call daddy. Where's daddy? Where's Where's daddy? daddy? Where's daddy? Oh, call daddy. Call daddy. Call daddy. Dati na, pag narinig yung call, gano'n na rin gawa pati sa mama niya. Call mama. Lahat ng call. Bong, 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 bong. May commercial. Eh. Times a day. Oh, shampoo, shampoo. Ayan na, nag-warm up na. Patay na. Sige na. Tulog. Siya. Okay. Sige, sige. Oh, patay ka ba? No? Oh, shoot. Skip na nga eh. Bagong sound. Oh! No! Iinta na kaagad yan? Oo. Boom, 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 bass. Boom, bass. Dali, ang iksi naman. Hindi niyo pa narinig yung kanta eh, pag narinig. Mamaya na, pag nag-warm up pa. Oh, okay. Sige. La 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 la. La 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 la. Tsaka matiming. Talaga sunod sa tempo. Na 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 na. Na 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 na. Bakit nagagawin sa tuloy? Wala, gustong gusto niya kinukot-kot. Ari kumambo. Ari kikiko. Commercial eh. Commercial.